Бүгүҥҥүттэн Саха сиригэр короткай волналаах радиосигнал холбонно. Манна республика сүүрбэ сэттэ улууһа барыта икки аҥаар миллион квадратнай километриэннээх сир хабылынна. Бу Саха сирин территориятын 78 бырыһыана буолар. Короткай волна сигнала 13 хоту улууһа эмиэ хабар, тустаах сигнал кэлбитин туһунан үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Анаабыр уонна Өлөөн улууһун баһылыктара отчуоттаатылар. Онон Саха радиотын ыраах сирдэргэ бултуур дьон итиэннэ табаһыттар, сылгыһыттар, көс олохтоохтор эмиэ истэр кыахтаннылар. Элбэх үлэ барда. Ол ити лицензия да өттүнэн бу частоталара ити Россияҕа олох маннык радио суох буолан барыта сүтэн хаалбыттар. Ону барытын хаҥаттан оҥорон дьэ ити процедуратын оҥороммут бу үлэлэтэн эрэбит. 10 час курдук эмиэ бу ити ФМ-ҥа барарын курдук барыаҕа. Бастаан туран, ото кэлин биһиги Ханаабытыгар ити кэҥээн иһиэхтээх, бу көрдөрөр компания дьоҥҥо радионы иһитиннэрэрэ. Ол кэҥээтэҕинэ биһиги эмиэ элбэхтик биэриэхпит, төһө кэҥииринэн.